Faafetai i le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei, taitai mai le soifua manuia o lo tatou atunuu i lenei foi afiafi ma lau faasausauga Samoa, e le gata i Samoa nei, ia ae faapea foi so o se Samoa o maimoa mai i atunuu mamao. Talofa lava se faaopoopoga lenei o le polokalame faapitoa ia ma le Taitai o le Itu Agai, ia po o le Taitai foi o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, le Susuga Tuilaepa Doctor Sailele Malielegaoi. Ia, faamalo le soifua manuia i lau Afioga foi le Taitai o le HRPP, o lea lava e matau atu, ia, ua sagai lava i outou faiva faa-Itu Agai, ia, pei o le taua foi lena o le tatou polokalame, ae malo le soifua manuia. Malo. O le a le sau silasila i le potu faagai? Manaia tele le tou ofisa. Manaia. E vaai la e lua ukulele i ai. A le kikala la i o. O a mea na e fai, e fai lava ma e tua i ai. E lea ua maua si nei laolao e fai ai galuega faa-HRPP. O le taua ia o le nofoaga lenei. O le mafaufauga na faavae ai le nofoaga lenei, e mamao tele. Na sau i le toeaina o Tofilau, le koega tofa lea, ia i ai lava se fale o le HRPP e pulea e le Vaega Faaupufai. Aua ne i o i se fale o se tagata mauoloa, maua ana mea. E tai pei la ona matou amata i le maota foi o Vaai, toatele le fanau, lelei ona fale. A o le vaai la a le toeaina, e le faapena uma ia le tamaoaiga o tagata o le HRPP. E i ai e le tagolima, ae aua ne i aumaia le leai o ni ana mea e le amanaia ai. A o la e i ai le malosi faataitai e mafai ai ona filifili e le Vaega i luga o lona tomai faataitai ma le musumusuga lilo a le Agaga Paia. Ae afai e tulai mai se tagata e tele ni ana mea, ia ma faapea ane, aumai fai i lou fale, aumai fai i lou fale, aumai fai i lou fale. E i ai le, e afaina ai le tulaga foi lele o le filifiliga a le Vaega. Ia ona agai lava lea i ai ia te ia ona faapea e maua mea. O ia e ona le fale. O ia e ona le fale, o ia e ana le paki. O le mea foi lena e taua tele ai mea nei o filifiliga o vaega. E le o se vaega e alu ai se toatasi faatu. A ia i ai le sao o tagata uma. E le upu faa-Peretania, everybody in the party owns it. Owns. He has that feeling foi lele that he contributes to the building up of the party. E faapena la le uiga o mea. Taua tele le fale lenei, talu mai la ona avea matou ma Itu Agai. Ia lea ua tele le taimi e faafou uma ai lava mea uma, ma toe faataoto le ia tulaga o le organization, reorganization of the party, the restructuring of its organization. E faatatau mo le isi faigamalaga i le isi 40 tausaga o lumanai. E, o le tulaga taua la lena i le talanoaga lea ua e taua nei. Ona o le tulaga lava ia i le atunuu, o le uiga ia faa-faigamalo temokalasi, e o lo o faatino i le siosiomaga o faiga vaega faapati. Tagata ua naunau tuufaatasi o latou loto e uunaia ni atinae lelei mo le manuia auiluma o fanau a le atunuu ma itumalo, ae le faamuamua o latou lava lelei. O le tulaga la lena. taua tele ai le taimi lenei ma le vaega lua la, o le itu taua e ae le i amata le ta talanoaga, o le o le gaoioiga po o le galuega e faa-Itu Agai. Ae masani ai fafo ae matua le masani ai lava tagata i totonu o le atunuu nei, latou o lea e faitio. E faapei la o le tamaitai lea e faufautua o Taulapapa, Brenda, i le vaega lea a le FAST, tamaitai loia sa avea ma Loia Sili i se taimi se i le 97 faasolo mai ai i le taimi na faamavae ai. E le i faamavae lelei, sa faamavae ona o se feupuupuaiga ma se tasi o au Minisita i le le faamaoni i lana tautoga i le puipuiga o le Minisita. Na toatamai ai lea ona sau lea ia te au, fai mai ua fia faamavae, ou tuu i ai 7 aso alu e mafaufau pe sao lau mataupu. O lou naunau foi lele e nofo. I lau lea vaaiga, e tele lava potential i le taimi le vaivai lava le loia. Ae i ai ona potential. E tele lava ona vaivaiga sa i ai. Ae sa ou tuuavanoa i ai, ia peitai ane, uma le vaiaso ou talanoa atu, fai mai leai ua uma. Toeitiiti atoa le 4 vaiaso o nofonofo ai lava. Talanoa mai se i toe tuu atu se isi avanoa, se i toe tuu atu se isi avanoa. Na tupu ae ai lou manatu, pei lava sa le fia nofo, oi sa le fia alu ese. Ae pei lava sa nofonofo ma hope. O lau fai atu e nofo ou te le talia. O se tasi o mataupu taua tele i le mea lenei o galuega a le Malo, so o se faalapotopotoga, o le taofia lea o le galulue faatasi o i tulaga ia tau pulega, o se ulugalii i se faalapotopotoga. O le vaivaiga tele o le uiga lea, o le itu foi lele e le mafai ona atoatoa ai le tautua a i latou aafia, ona o le a tele le taimi e alu vale a o lea e totogi i mataupu faaleaiga. Le faiga tonu lava la lea, lea sa afua ai ona fai se faiga faavae i le toatele o ulugalii i le Matagaluega o Leoleo, aemaise lava o le galulue faatasi i se siosiomaga e mafuta i aso uma, aso uma, aso uma. Lea la na fai ai foi la le iuga a le Matagaluega o Leoleo po o le 4 nei tausaga talu ai, e aafia ai le pe a ma le lalata i le 30 ulugalii, e nofo le toatasi ae faamavae le toatasi. A ua lava le isi e galue i totonu o le Matagaluega o Leoleo. Ae na tuu i ai le 12 masina e saili ai ni galuega. A le maua i se isi foi faalapotopotoga a le Malo po o tua, ia po o le nofo foi e fai se atinae a le aiga. O le faigata tele o le itu lea o le galulue faatasi, tele lava mea e tupu mai ai, aemaise lava le Matagaluega o Leoleo. Lea e faigaluega faatasi ai tamaitai ma alii. E ono tupu ai lava le mea lea o le fenofoai. Ia, e le gata la i le fenofoai, Ia ua i ai foi ma uiga foi ia ua fai foi mo mea o mafutaga faaleulugalii i tua atu i le faaipoipoga. O le ala lena e taua tele ai mo mea o pulega lelei, good governance and work ethics. E le tatau ona tupu se mea lea i se faalapotopotoga. E faapena foi la i le taimi lea sa avea ai foi la le Afioga ia Taulapapa ma Attorney General. E nai masina na faaauau ai pea ona galue ia se tasi o le aufaigaluega o Limataumatau, o le tamaitai Loia Sili. Ia, ae faatoa mulimuli ane ai faamalo loa ia se tasi o ana officials ua nonofo faapaaga. Ae faatoa malolo ina ua avatu le faaiuga a le PSC i luga o tulaga e tatau ona auala mai i le PSC ia le faaiuga pe afai ua laaloa ai se vaai a le Faauluuluga i ituaiga mea faapenei. Seasea tupu se mea faapea. A o le tulaga la lena na aliali ai i i le ituaiga faatofalaiga, ua matua tele lava le faaletonu i i. O le mea nei a e galue loa i tulaga faapule o le Malo, e nai tamai mea laiti lava e ono lapelapea ai lou tauleleia, ma e ono faamalolo ai lava oe i le taitaiga o se Matagaluega. O lea foi la na aafia ai le Matagaluega o Pule foi o le Faamasinoga, le alii lea e pisopisoo mai fafo. Tele lava lona faaletonu i ina aemaise ua faapepa ma amioga le fetaui na fai. Ia, e i ai foi la mataupu na aafia ai foi le pulega o le Regulator. Na o nisi ia, e i ai foi la le pulega o le Matagaluega o Galuega. Tele lava mea faapea e tutupu mai loa, aumai i le Kapeneta, ona fai atu lea o le iuga a le Kapeneta i le mea e tatau ona fai. Ae faatoa fai se iuga ina ua tapa lipoti. O le mea lea e taua tele ai mea nei o lipoti, e aumai ai fautuaga i le Kapeneta ina ia taatiaese ai mea o faaiuga e faavae i luga o tulaga faaleaiga. E tiga ona vaai atu e sese ae faaauau lava. O i la e faamasino ai i i le Malo, o lea e taumafai e uia pea taiala o pulega lelei. Ma ou te matau foi ia Fiame, a talanoa le Malo lenei o le a agai lava i pulega lelei, pulega lelei. O le uiga o le pulega lelei e solo i luga o le Tulafono ua uma ona faataatia mai. A o lea la e fai ai le faasalalauga a le tamaitai lea o Taulapapa, a fai atu ae le maua se a foi se lagolago, o la e aumai le lagolago i luga o le tulaga o fautuaga faavae i le Tulafono, ae pei o le mea lea e faavae ai le manao, ia saoloto. E le mafai ona saoloto le Kapeneta i mea faapea. Pei la o le ala lea e leai ona o i fafo e tau sue mai ni tagata e a ma a ma a ma a, ae alu ai tupe a le Malo. O le mea la lena e faaeteete i ai i mea ia, aua o lea ua ou vaai atu i faasalalauga ia e sau, pe fuafua e tipi ane lea mea, tipi ane lea mea, ia maua mai avanoa e faatino ai a latou folafolaga le fetaui ia sa fai. O le itu la lena i le aotelega i le mea lea e faatatau i le Malo, ona matua faautagia ia fautuaga foi e aumai e latou le aufaigaluega sa filifilia i luga o faiga faatulaga mo le faia o iuga o le amiotonu i le filifiliga o le tagata faigaluega a le Malo. Ia aua foi la ne i galo, tagata faigaluega a le Malo, tagata atamamai la la te mataituina. La la te mataituina lelei mea ia. Ma a oo loa ina tumu le fua, ia, e ono le lelei mo le Malo. Ia le vaai atu amata ona gaoioi le aufaigaluega a le Malo i se tulaga e faasaosao ai ia mea sese. E le i faapea e le i tupu muamua, tupu muamua foi i le foi faigamalo sa i tua atu o le HRPP. Tupu muamua foi, oi tupu foi i le matou faigamalo, ma aumai ia talosaga. Ia ona ave loa lea o le talosaga ave i o i le Komisi Suesue. E leai le malamalama lelei e Fiame ma latou. Ia, liu loa le Komisi Suesue fai suesuega aumai loa le fautuaga. Fautuaga, sese le mea lea e finau mai ai. Ae faigata tele la ona faapea atu e sese pe afai ua fai se iuga i se tagata ae solitulafono. Leaga e i ai latou aiatatau e tatau ona puipuia. O le tulaga lena e taua tele ai le vaega la lea, lea na o le sau o faasalalauga, sau faasalalauga, sau faasalalauga, lea ua i ai le ila tele lava i le faaiuga lea na fai i le Afioga ia Afamasaga. Tele lava le ila. Ituaiga mea la ia o a foi, o faaiuga soona fai pulepule tutu, maumau atu ai ma tupe a le Malo. Ae manatua foi la, o Fiame lava lea sa muamua alu i luga fai mai o au e pulepule tutu, o au e pulepule tutu, o au e pulepule tutu. A lea ua sili atu ai ona matautia lana pulepule tutu. O au ia, e sosola i luga o mea e soalaupule. Ae ese le soalaupulega lea ou te vaai atu e fai. E le o se mea soalaupule o le mea pulepule tutu. Ae o le tulaga lava ia ou te faataua, o le Vaega lenei Faaupufai, o lea ua gaoioi faaupufai. Gaoioiga uma ia, we are now working as a very proactive opposition party. E foliga mai e le malamalama ai ia lea, ia Brenda e le o malamalama ai Fiame. O le taimi la lenei, we are the opposition party. O matou ia ua agaia. O latou la e le Malo. A o le mea lea e tupu, pei lava o la e opposition, o la e agai. A ua tatau ona nofo ma mafaufau o outou lea ua i le Malo. A o le tasi lea o vaega mai le Paeaiga talu ai sa tele na mananao ai le toatele o tagata, o se Itu Agai malosi. Sa matou mananao foi i ai. Sa matou mananao i se Itu Agai ola e faafeagai ma matou, e aumaia ni mafaufau ola. Ia, ae na o mafaufau leaga mea sa aumai ai. O le ala lena na matou liu atu ai loa, to aveese le 19, ua le tuua i ai ni a latou tofiga. It was a big sacrifice. Ma o se faaiuga e tele lava luitau na tutupu ai. Aua e leai lava se isi e le fia Sui Minisita. Aua a tau o le Sui Minisita, e te le toe faalogo i lena mea o le sui. E o lava tagata o au o le Minisita a le Malo, e tusa la o le Sui Minisita, o le Minisita, o lea ua e saofai, pe te le i totonu o le Kapeneta, a o le Sui Minisita ia, pau lava lana galuega, o le faalogologo i lana Minisita pe i nisi foi o galuega e faasoa atu i ai, ae a leai lava, ia alu o lana avanoa le galue e fai lana faatoaga ma faaauau ana, ae pau lava le mea o le standby pea i taimi uma, o le taimi e valaau atu ai, sau loa. E leaga o le faatulagaga o galuega, e tasi lava le boss. O le, e ala ona tasi le boss o le Minisita, e lua loa, e toe liu atu ua sogi oe e le Sui Minisita pe a le faataoto i ala o le Tulafono. O le isi mea i lalo o le faatulagaga o galuega, e tasi lava le mea agai i ai le pule o le galuega ma le aufaigaluega o le Minisita. O le Minisita, ia. Ia tele taimi e o atu ai le Sui Minisita ave atu le Minisita. O se ua pei foi o le isi Minisita ua alu faatonu ia le aufaigaluega, e sa tele le mea lena. A o le tulaga la lena foi lea i le matou galuega e faagai, ia, e matua le malamalama i ai latou aua e le masani ai, a o le HRPP lava ia, e agai loa le HRPP, 24 itula o galulue. Agai malosi. Ioe, e matua pegi lava le Malo. A o le mea la lea e malie lea ua alu nei, aemaise atu tamaitai lea ua faasalalau i fafo, ua matou incite ina tagata, ua matou usui tagata ina ia tetee, faatupu le vevesi. Ua sese ai ma tagata i fafo. O le galuega lenei o le galuega faagai. E le o matou se agai pepe, o matou o le agai ola. Aua o le agaga tonu o le mea lea o le agai, o le mataituina o galuega, ave le fautua soosoose ma mea piopio. O le ala lena lea matou te fautua ai pea i Minisita ia, e i ai Olo, e i ai Laauli, e i ai ia tama ia o Tuala, e i ai le alii lea o Wayne. Aua lava ne i outou masalosalo. So o se mea e tou te tago i ai e sese, aua lava ne i outou manatunatu, e matou te le lui tauina. O tu ma aga na faagai. Ia, o tu ia ma aga faagai. E lelei lava la lou pesepese atu i fafo, ae loto le totogi ai le isi mea tele lava lea ou te vaai i tusitusiga a Brenda. Fai mai o le fai atu lava tetee, fai atu tetee. O le mea la lena o lea na te faatupu le feinoinoai. O faiga faavae a le Malo, e sau loa se mataupu, mea ia e fai, tapa le lipoti mai le Ofisa o le Tupe po o i ai se tupe. Tapa a o i ai, pe o i ai foi i totonu o le paketi. Po o se mea faaalatua. Lua, tapa le lipoti a le a le a le AG, Loia Sili, pe talafeagai. Afai foi e i ai se solitulafono e ono moomia le puipuiga, tapa le lipoti a le Komesina o Leoleo. Lona uiga, o lea ua faataatia uma ia pa puipui. O le mea la lea lea ou te tau matau atu i le vaega lea, lea e sau ai ia King of Brenda. O le fai atu lava, ae fai mai lava, fai atu fai mai lava. Lona uiga, o le mea la ua ia Brenda, ia mafai ona faasao ni mea faaalatua. Ae se vaai la i ituaiga mafaufauga ia. Ae sau ia Brenda ma, ma soona tautala le mafaufau i mo mea o a foi o faauluuluga o tagata Matagaluega a le Malo. A o ia ia e le i leva ona i ai, ae tofia loa i tofiga ia. Sa ou manatu e tatau ona faaeteete i soo tautala, ae le muamua fesili pe mafua i se ala itiiti lava si mea na te iloa faatatau lava i Tulafono. A o lea foi la ua matua makilatila i le faaiuga lea a le Faamasinoga Maualuga, e solitulafono, soli faavae le tautoga lea na fai i lalo, ae ua faoa ai e Taulapapa ia tiute o le Ao o le Malo. Matua matautia o lea mea, a o lea ua taga i Samoa, talu ai le iuga a le Faamasino Sili. La la e alu lava ia o pese, aua o le taimi lea na uma ai le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga, e te le i toe faalogo i le leo o Brenda. Ua mai, ua fefe. E oo foi i tamai loia ia e toalua, Precious ma le isi tamaitai, ua fefefe. Ia o ai loa pe na fekolofi i faamasino ma tatalo i ai, please help us, please help us. E aafia foi la ma le vaega lea taitai o le FAST. Aua o le iuga o le mea lea, o le fou malo. A o le iuga o le foumalo, e leai se mea e eseese ai ma le fasiokaka, solo atoa. O le mea la lena lea na ou motu ai, lea na ou motu ai. Ia, ma o le ala foi la lena e tiga na pese atu le HRPP i le CTA, aumai ni faamasino e tutoatasi. A ua matua faauliulitoa lava le taofi, faauliulitoa i le tulaga lena. O lona uiga, ua agai lona manatu e faasao le toafa po o le toalima lea, ae le amanaia le aiatatau a le 200,000 tagata o Samoa ma le puipuiga o lea e aumai le Faavae, ua soli le Faavae. A o lea e matau atu lau Afioga i le pepa o faamatalaga lea na tuuina mai e le Malo, o lea ua uma ona faatauto nisi o faamasino pe toalima ea mai Niu Sila. O se mea maoae lea matavale ua fai. Aua e le i soona faia ni mea faapea i aso tuanai. A toatele lava toalua, ae faatoa aumai lava i le mea o le faamasinoga foi o talosaga. Ae i ai lava ma le Faamasino Sili a tatou. A le toalima la lea, mo le 2 tausaga, o au ou te le i iloa pe na i ai, lea sa ou vaai o aumai le faasalalauga. Ae manatua foi le faasalalauga lena, lea na aumai e le Resitala, faamatala ai. O se faasalalauga ua uma ona faaupu mai luga. Ae o le tagata ia faigaluega, o lona uiga o lo o faatonu e faasalalau i lona igoa. A o lea e tutu mai, tutu mai e tua le Faamasino Sili. So ou te le fefe lava e tautala i nei mea. Se o le a fai mai lava nei mea piopio o lea e tilotilo atu. Sala fai fafo, ae aua le faia i totonu o le atunuu lenei. O le mea lea o le aumai o se toalima, tele lava mea e tutupu ai. O a aiaiga ua i ai i le latou totogiga? O fea o le a soona o i ai? Ae sa masani ona aumai le toalua i lalo la o le Faavae i le taimi lenei, e mafai ona tapa se tasi na o le Faamasinoga o Talosaga. A le Faamasinoga o Talosaga lea la sa mafua ai ona tapa e le vaega lenei ia le Faamasino Sili e tilotilo ona maka i i i le Faavae e la e aumai ai le aiaiga e mafai ona tapa se Faamasino toatasi. Pe a o le a foi e i ai se tatou Faamasino, aua e tatau ona see ese, see ese ona o lea e aafia. O lea la i totonu o le Komisi e pulea ia Faamasinoga a le Malo. A o le faalavelave foi la e Taitaifono, leaga o mea ia sa fai i le taimi le naunau o tagata uma o le a i ai e faamaoni. E lagona loa le, o le aafia see ese, aua o mea na e tatau ona fai. Ae faapefea la pe a sau tagata ua matua le faamaonia, aemaise la ua iloa uma e faamasino o le faamasinoga ia piitaga o le alii lea. O ona piitaga i le FAST. Ua iloa uma. Ae fai le fono a latou le JSC. A lea ou te maua, alu atu Taitaifono. E fai atu i ai e soso, e le tatau ona Taitaifono, e le tatau foi ona saofai i le Faamasinoga. Ae le kea. O le matua le popoi lava. Ae o lea la ou te nofonofo lava ma ou mafaufau malie, e le mafai ona nofonofo le HRPP. Se i se i silasila mai ia le tatou atunuu. O le atunuu ia o le toatele ia o tagata atamamai ia e i ai, e malamalama foi i le mea lea ou te talanoa ai. Seiavagana le tagata malamalama ae i ai ona uiga faasolitulafono, educated people with criminal minds. Seiavagana foi la tagata na e manatu faapea. O lona uiga lau Afioga o faamasino ia e toalima ua aumai nei ua fai si toatele tele. Ua toatele. Ae afai la o le 2 tausaga. Ia. O a la aiaiga? Aua e le o aumai. Sa ave ea i totonu o le Kapeneta, aua e tatau ona ave i totonu o le Kapeneta e aiaia ai ia mea ia pe totogi ni tupe, tapa lea o le lipoti mai lea Matagaluega ma lea Matagaluega, aemaise lava la le Loia Sili e tusa ai ma le Tulafono pe talafeagai nei mea. A o le mea la lea ua tupu, ua pei ua auaufau ia le Kapeneta ma le Faamasinoga. E fai atu lava le Faamasinoga, tatou o i tai i le moana, o uma lava i le moana. A o mea la ia e moomia ai se Kapeneta e tutoatasi, aua ne i auaufau ma le Faamasino Sili. Ia a o le faalavelave, e le mafai, aua e tatau ona faapea, ua matua noatia le Kapeneta lea e i ai nei i le faafetai i le Faamasino Sili. O lona a tu mai le Faamasino Sili ma fana, fai le mea lea, fai le mea lea, a le faia, o au lea na mafua ai ona outou saofaiga. O mafaufauga ia e tutupu ae. E le mafai ona le taofia i lalo mea ia. Fai mea ia ana leai au fana ia lea e faaali, e faaali atu tou te le saofaina. Ua vaai la i le mea lea ua tupu i le Malo lea e i ai nei. O le vaega lea aumai, a faapea aua na o aso muamua a o i ai Paku, e na o e na o le faamasinoga o talosaga. A o lea la ua ou vaai atu ua sau, e fesoasoani foi i le faamasinoga maualuga, Supreme Court. Ae a faafefea la ia isi faamasino ia e i ai? O a la latou mea o le a fai? Ae ia manatua foi la, o faamasino i le faamasinoga lea faaitumalo, o i lea e faamoemoe e o agai e siitia ai o latou tulaga. O lona uiga la i le 2 tausaga, o a la mea a faamasino ia o le a fai? Ae maualuluga tele totogi ia e totogi ai. Ua e vaai mai la i le mataupu lea ua avatu. O lona uiga la nofonofo faamasino. E matua maoae le mea ua matua matautia. O le agaga o le mea lenei o le Itu Agai. E lagalaga mea ia, ae ou te ofo i se Kapeneta e na te e avatu lava mea folopatato. Ia e le mafai aua o lona uiga, e tatau ona taui, e fai se taui. Le agalelei. Le agalelei mai. Ua vaai la i le mea la lea, o le mea lea ua tupu, ua matua tuu i lalo le mea o le mamalu o le Malo. Manatua foi le mea lea sa ou talanoa atu ai, e le aia mai le Faamasinoga i le Kapeneta. E le aia foi le Kapeneta i le Faamasinoga. E le aia mai le Faamasinoga i le Palemene. E le aia mai foi le Kapeneta i le Palemene, and vice versa, e le faapea le Palemene i o. A o lalo uma la i i, o lea e faamalumalu mai ai le Ao o le Malo. Le Ao o le Malo. A o le a le mea lea ua tupu? Ua alai le Faamasinoga i luga i le Ao o le Malo. Ua fia pule, la la fai mai, fai mai le Ao o le Malo, o au e ana mea na, a la o le mea na e igoa o le o le oso i matua. Ua fai se gutu oso. Ua muga. E ma e iloa foi, ke manatua foi le Tulafono Sili a le Atua, e ava i lou tama. Faalevalevaina ai ou aso. Ma e manuia ai. O le a la le mea lea ua tupu? I le oso i luga, na o le malaia le mea tupu ai. Ia o le mea la lena lea ua tupu nei. Fea la e sau ai tupe? La alu, la alu maumau nei tupe i le totogiga o faamasino. 2 tausaga. Le tatou faamasino, ua ala la nofonofo. Ae fai mai e le aualii ia, ia faamasino. Sa tatau ona aumai na o se tasi. A o le isi foi la fesili, na faapefea ona tofi nei faamasino? O lona ua ua uma le alii lea. A lea la i ai le anoano o le lavelave lea o le a fai. O le a faapefea nei la le atunuu? E talitonuina e le tatou atunuu le atu saofai i lalo. A, ae vaai atu ua nofonofo tatou tama fanau. Ae fai mai e tama a le alii lea, a o lea e nofonofo le alii ma le samala. Vaai e sasi loa le mea, ta oe i le samala. O le matua, o le matua maoae o le mea lea ua i ai Samoa. E foliga mai o lea ua pulea le O le matua malaia, o lea ua toe foi tatou i aso na nofo kolone ai. Ia. Le mafuaaga na ala ai ona fai le mau a Samoa, aua ne i toe oo mai le pulega a papalagi. A o lea la ua sau le alii lea, tosotoso i o, a, e i ai lava lou manatu, ou te fesili pea, po o tu ai tua Niu Sila i mea nei. A, e le mafai lava ona le oo i ai lau fesili. E a manatua la, o lau upu lea na fai, a, sa fai le gagana Samoa. Ae nofo ia Brenda faaliliu, Where the hell is New Zealand? E le o ni au upu na. O e vaai la i le mea o le pokoleaga, a, o le loia lea. Ua nofo ma faa-Samoa, and Tuilaepa said, Where the hell is New Zealand and Australia? Ua vaai la i le palauvale ua tuu i ai le, faatupu ai le, faatupu ai le ika o Niu Sila. Faatupu ai le feinoinoai o Niu Sila ma tatou, a o la e sao lava le upu. O fea ea Niu Sila ma Ausetalia? E le o le mea lea e tatau ona fesoasoani mai ai. E le fesili aisea? E tutusa lelei lava le tagata valeina lea na fai o aiatatau a tagata e tapuai saoloto ai i Niu Sila, lea na taomi i lalo e le palagi lea ae sau mai Ausetalia ma le laau malosi e faauma ai ola o tagata nei. E leai se eseesega ma le mea lea ua tupu i Samoa. Ua taomi i lalo le aiatatau a tagata i mo mea o le o le faatinoina o aiatatau e 11. E aofia ai ma le aiatatau e a foi e tapuaia ai. A, pau la le eseesega, o le faga lea na faaaoga i o, a o tatou, faaaoga le faamasinoga. Yeah. O lea la ou te fesili po o fea e i ai Niu Sila. E tatau lava ona malamalama Niu Sila i le mea lea. O lea e i inei a latou, a latou Ofisa Komisi. Ofisa High Commission. La e i ai Samoa e faamatala, e le fai faamatala i ai le, a, a o le a le mea lea e fai e Brenda? Nofo ma faapalagi sese lau upu, ma nofo ma aumai upu foi ia e talanoa ai Trump. Na faafoliga mai lea o ni au upu. Sailele se Tuilaepa said that they stole The parliament. My parliament. Sa fai, ke le talanoa i koe ngā upu. A ua nofo Brenda mangingi valivali ululi. O le, o le loia lenei, ua tumu i aikia faasolitulafono. Fai mai Brenda ua tatau ona loka oe. Ioe. Ona o outou lea fai mai o oe lea e faavevesia le atunuu. E le o se faavevesi. O ai la ia i le taufaaleaga, a, i le potoleaga. Ia la e silafia lelei. O au upu na sau i Savaii ma alu atu i inei, a, e oo foi i tagata sao, o le solo o le filemu. A, solo o le filemu. Leaga matou o ai ma nai tiga ma nai fanau. A o le a le mea lea ua tupu? Tapena e Laauli ia tagata nei o nei ma auupega uluulufale solo ai Laauli. A, le maua uma e fiu e lafi. Ia o le a le mea na fai? Ia oge loa ia ia matai ia lona uiga togitupe. A, fai faatonuga. E valaau atu le isi matai i Salelologa e tamaiti fakaga lelei foi lele. Sole, aveese mea na lea ua faalogologo atu ia ia leoleo ma isi. Ae valaau mai tamaiti. O ia kou faatonuga faatonuga ma a e faatonuga faatonuga matou e a e fai e fai ia ia pamaa ona toe fai mai lea faapena. A, a o ai la lea na alu atu ai? Alu atu i le Minisita o le Malo. A ua uma ai ona alu ia ia upu kiukiu ma fale. Ua tai feala feala nei mea. A, ona uma loa lea ona sau upu na, o loa la ea fai tagata ia, faatupu le mea lea, a, faatupu. A masaa loa le toto, a, ona A ua la ai loa, ia lea na fai atu ae o a. Se se pei lava mo mea o le ao. Uma na malele mai le tama aiga i upu ia, malele mai foi, ae, ae sau ai foi Laauli ia. O lona uiga sa talanoa faagalelei ia upu ia. Ae a tupu loa le faalavelave ua taunuu a tatou fuafuaga, tuu ai uma ia Tuilaepa. O loa ni leoleo e a foi, faatonu loa e ave loa e loka. Ae ua vaai mo mea o tagata faufau. Malo faafetai. Tuilaepa e le selu atu ua tele au galuega lelei ua fai i le manuia ai le atunuu ma manuia ai aiga. A o lea e matau atu e pei e foliga mai o lea ua tau le pua ma lafo mai ia oe, ma tusitusilima mai, ua oo lava i tala e oo ai ooooga e faapea mai ua tatau ona falepuipui i ai. Ua malosi ai lou loto e te finau pea ina ia toe faafoi le mamalu o le atunuu ma le Palemene o Samoa ma le Faavae. Se i ou fai atu lava le mea lea, e le o sau Palemene. O le Palemene o le Palemene o Samoa. A o upu ia e fai, a, mai ua ou fai atu e foi mai lau Palemene. O sole. Oe a le a alu atu e amo mai le Palemene. Oi, e le o sau Palemene. O le Palemene a le Malo o Samoa. A o upu nei lea e ave i le gagana Peretania, ia faatupu ai le inoino o tagata i fafo i le mamalu o le Malo o Samoa. E le mafai ona ou faavalevalea ai i i. O lea e taumafai e toso au i lalo, ma toso ai i lalo ma le atunuu i le vaai mai a tagata. Vaai, fia sefulu tausaga ae faufauleaga, ua le fia alu ese. La ua manao e faatupu le vevesi, la ua alu e faaoso mai e usui tagata e omai e a foi e tau. Ua vaai la i le atamamai tele, atamamai poto leaga. O le faalavelave o lea e ave i le gagana Peretania, tatou te malamalama uma ai lava. Ae o le alafoa i le Atua. E tau faavaivai e. Ua atili ai ona malo lou loto. O le uiga lea o le mea lea i mea o tagata, mea o taitai o tagata, aua, aua, aua ne i manatu faatauvaa se isi tagata i le isi tagata i le tulaga lea o le faafefe. E pau lava lea o le mea e pei lava ona ou tautala i Savaii ina ua matou foi mai. Ua ou vaai atu loa e ono lavevea nisi fai ma lau faaiuga, tatou foi ma le filemu ma le loto maualalo. E i ai le upu foi lele, live to fight the day, to fight the game another day. Live to fight again another day. O lona uiga, aua le faamaumaua le ola i mea vaivai. O le mea lea o le o le eseesega o le tagata o talanoa pea i ai. Na fai loa e le Atua le tagata, tuu i ai le tofa, le faautautaga tatau, a taitai ai lona soifua na te malamalama ai i le mea lelei ma le mea leaga. Ona pule ai lea o ia i lana filifiliga saoloto, pe alu i le leaga, pe alu i le lelei. Le mea alofa lea na tuu ia Atamu ma Eva, filifili e Atamu ma Eva ia le leaga, lea la ua tatou leaga uma ai. A. Ae tuu foi i ai e le Atua ma le Agaga, a uma atu le soifuaga i lalo nei, ae lale i ai le faamoemoe ola. A lelei lau amio, taui oe e le Atua e oo i le ola e faavavau. A. Le eseesega la lena o le tagata ma le, ma le meaola. A. E leai se mafaufau o le meaola. E matua leai lava ma se mafaufau o le meaola. A o le tagata foi la, e i ai lava le natura faameaola. A le natura faapea. A oo loa la ina oo i mea faapea, ae soso mai le natura faameaola, uga'i ese le mafaufau ola faaletagata, tupu lona faalavelave. A o le mea la lena lea sa fai ai lau upu i Savaii, aua le popole, ua tatou manumalo. Ua pulea tatou o tatou loto. Lea ua tatou saili malo e le manumalo i ai i le alu i lalo. Lea ua foi mai ma le manuia, ua alu le solo, e ui lava e le i 100%, a ua faataunuu. A o lea foi e foi mai ma le manumalo. Ona faapea loa lea o lau upu, o le faigata ia o mea faapenei, ona faafeagai le malamalama ma le pogisa. Aua e oo loa ina see le malamalama i le pogisa, tau fai pogisa uma loa, o le a la mea e maua? Na o le faalavelave lava le mea e tupu ai. O le mea la lena, a feagai loa le tagata e i ai le mafaufau ma le tagata e leai se mafaufau, a, o le a la le mea e fai? A, e tatau loa ona faaaoga le mafaufau o le tagata e i ai lona mafaufau faatoafilemu ai. O mea la ia e le malamalama i ai brother, a, ua le malamalama i ai. Pe malamalama i ai, ae le malamalama. A o le mea ou te popole ai, o lea ou te vaai atu pei e saofai Brenda i totonu o le Kapeneta. E leai sona i tulaga ia ua aliali mai i le faasalalauga lea na sau ananafi i le ta le 1. O le a fono le Palemene i le aso 20 o Setema. O le Ao o le Malo e valaua. Lea omai nei matou te le iloa. A o fea la o i ai le Fofoga Fetalai? O ia e sau ai le faasalalauga. O fea la o i ai le Fofoga Fetalai? E tusa ai o lana galuega i lalo o le Faavae. O ia na te valaauina le ina ua fesootai lea ma le ma le Ao o le Malo, ua sau le faaiuga a le Ao o le Malo, logo mai loa e le e le Fofoga Fetalai le ia ia le faasilasilaga. Fea la i ai le Fofoga Fetalai? O lona uiga na o se mea o se rubber stamp. Na o se tagata, na o se mea foi lele e tau nofo mai na o se... A o lea ua ua ao le Malo, ua pei ua se ao o se Malo le tautala itiiti lea. Le Brenda. Ua matua tumu le tautala itiiti. O le tulaga lena o lea ua i ai le atunuu, ua pulea tamaiti le Malo. Ua leai se mamalu. Ua leai ma se mamalu. O lea foi la e e avatu manatu, manatu o matou. A oo i le aso e valaau ai ma matou iloa le aso, o le matou valaau lea o aiga. Ia manatua foi mea faapenei, o se mea, o se mea mamalu, fiafia ai fanau. O le uma ona e faatauto, ona e savali mai loa lea, ae o atu si ou tinā, si ou toalua, si au fanau, faaula oe. O le aso o le faaulaga ma le vivii ae i le Atua. O ai na iluilu kalokalo, e oo se mea faapenei ia te oe. O aso la a o le i talepea le faavae e afua ai nei mea uma, lea ua matua oti atoa ai le faagasologa o le fono a le Palemene. Uma loa le faiga palota, fono loa le Palemene, faatino loa. Omai uma loa ia sui uma o itumalo. A o lea ua tofi le Fofoga Fetalai, tofi le Palemia, o lea e i ai le Ao o le Malo, faatauto, tapena loa fai le iugatia. O loa faatino a latou galuega, ae faasolo mulimuli mai ai ia faamasinoga. A pau lava la lea tagata, Ia toe o toe fai le faiga palota. A o lea ua uma ona faamalieina uma aiaiga faa-Palemene. O le a la le mea lea ua tupu? Le mea lea ua faataoto mai e le ula lea, le faamasino lea, le Faamasino Sili, ua le toe mafai ona toe tupu le mea lea. Ua muamua faamasinoga, o isi la e pau atu lava, ae le i faatautoina. O le matou la agaga lea e taumafai i ai, valaau uma lava matou aiga, valaau uma sui o le HRPP ma itumalo, ma itumalo e omai, omai tatou patipatia le aso lea. Le aso lea omai uma pe maua le 700,000, oi, le foi le 70,000 po o le 100,000, omai uma. O le mea taofia ai. O le aso Ua leva ona talitali po o Ua leva ona talitali. Ioe. Omai uma e oo mai tai, faalogologo. Tapuai. Tapuai. Manaia. Ia o atu ma ni 100,000 ni ula. A uma ona faaula, e o atu loli e aumai. Aumai ula e aumai e, aumai e matua laina ai le tatou fale nei. Manaia. A o le a la le mea lea ua fai? Fai mai o au lea ua ou nofo ma faaoso. Tusa ua ou nofo ma faaoso tagata e omai, o le a tau le taua. Tau le taua. Ai. Mea la lea leaga ai le nofonofo i Niu Sila, ola i Niu Sila. E oo mai nei lava, ia Brenda lea. O lea e ganu, e le iloa faa-Samoa. Le malamalama i le faa-Samoa. Ona nofo loa lea ma ave nei upu faaleaga ai au i fafo. E le mafai ona ou faia lenei mea faavalevalea faapenei. E pei la le tulaga lena, a lea e a foi i tusitusiga ia na sau ananafi. A o le taua ia o le ta talanoaga lenei, ia silafia e Samoa Ia malamalama ai le atunuu. Le mea lea e tupu, ua tupu i le tatou Malo. O le itu taua a le isi vaega, ua nofo ma upu vale ia tagata uma faigaluega a le Malo. Fai mai o ou aiga uma, se leaga le tagata e pepelo. O ou aiga uma, ua a fai atu le Kapeneta ae tetee. O le matua maoae o lenei tuuaiga sese. Faatonu lelei ona matou feiloai pe toe nai vaiaso ona uma lea. Sau loa le iuga lea aveese faamalosi ai matou. Faatolu la ona valaau e au ma le Kapeneta ia CEOs uma, ona matou faataotoa loa lea o tulaga masani o tagata faigaluega a le Malo, aemaise lava la latou o lo o pule. Vaai o le tou tiute e tusa ai ma le tou tautoga i le Atua, ma tou faatautoga foi e fai. E tuu lava i le mea tou te gapa mai ai le tou faamaoni, e tusa ai ma le tapenaina o outou ma le tomai ua foi atu. O la outou galuega, o ai lava le faigamalo, faapei ona outou tautua matou 100%, a, ia faapena foi ona fai i le Malo fou. Aua le tuua le fautuaga faaletulafono, leaga o le alofa molipo lena. Afai tou te avea se fautuaga ona o lea ua outou muamua iloa le mea la e manao i ai le Minisita, ae la e tou te iloa lelei, e iloa lelei o le mea faasolitulafono, a, ae io ai i ai, o lou le alofa lena i le Minisita. Aua e alu aso sau aso, makilatila lea o le mataga o le Malo, ona tuuai loa lea o oe. Sa tatau ona e aumaia se fautuaga. O lona uiga, sosolo i luga o le Tulafono, aua o le sosolo i luga o le Tulafono e puipuia foi lana aiatatau. A tuuaia foi la oe, a o la e sosolo i luga o le Tulafono la e i faamaumauga. Faatonu lelei. O le tou tiute lena, e faapei ona tou galue lelei mo matou, galue lelei foi mo le Malo fou. E ono i ai foi ni a latou fuafuaga e ausitai ai pe a faapea lea tou te vaai atu e le aafia ai ia aseta a le Malo pe agai atu ai i ni mea le fetaui afaina ai le atunuu, tau pea i ai ma faamaumau, aua a le faia loa ae tuuai outou, ia la e maua faamaumauga. Ia, a o le a le mea lea ua fai nei? Le tuuaiga a le tamaitai lea ananafi, ua alu i fafo, o le service atoa e le o lagolago i le Malo. Ia se vaai la i ai i le faaleagaga o le service. Ae se i tilotilo ifo ia pe na faapefea i lona taimi. O mea o le laitiiti o le o le a foi o le mafaufau. A o lea e talitonu i ai le vaega lea. La e sa tatau lava ona silafia e Fiame. O le fautuaga lava ia lea ma au tamaitai e toalua lea ua lea ua lapelapea ai le Malo, aua e le mafai ona toe aveesea le iuga sa fai ia latou e le Faamasinoga Maualuga e solitulafono, soli faavae le mea na fai i lalo o le faleie. Ma e le tau faamaonia na mea. So o se nuu lava, so o se matai lava i lana tofamamao, tasi lava le vaai maiga, o le mea ula le mea. O lona uiga e faapea ona fai le Malo o Samoa, e faaulaula faapea ona fai, po o lalo o le faleie po o lalo po o lalo o se o se kuava, ia po o totonu foi o se sai e tuu ai ia mea tuaoloa. A, so o se mea e mafai lava ona ona aumai loa e ia Sakiu ma faapea atu, o lena ua talafeagai ma le faaiuga na fai muamua. Malo faafetai. A o le talepega o le atunuu lea ua i ai i le taimi lenei. Ua mafai nei ona fai lava le Malo o le pitonuu ia. Malo faafetai i lau Afioga. Malo foi le onosai. Ia, o le a taunuga atu se matou fesili. A matau mai e fai si tumutumu ma le toatele o le tou fono lea na fai i le aso Faraile. O a ni mataupu na talanoaina aua lea foi na molimauina na i ai foi finagalo i latou na lagolagoina le tou vaega na faaalia i lea aso. E fai lava si malosi o aemaise lava tina. Se o le sau o tina. Vaai le aso lea, aua ne i ne i galo, logo atu matou. Ma o se mea faigata ia matou le talepe o le Faavae o Samoa. Na fitaituga ai o matou tama, oe se o le sau o tina. O matua ou fiafia ai. E ala ona ou fiafia, ona o le ala lena ou te toaga ai e talatalanoa i mea nei, o le avega o le faamalamalamaga ia malamalama o tatou tagata, aua e malosi tele lava le seu a le vaega lea e tu nei, le faapogisa. Lea na tu mai ai le isi toeaina. O le taua ia o le fautuaga a le tama na e i ai le tama Savaii ma le isi toeaina mai tua. O le a ea le mea o faapenei ai? O le a ea le mea e faapenei ai? Ua le iloa e le atunuu lenei. Fai atu le HRPP e faapea, ae fai mai le vaega le la, e ama. Avatu atu vai outou, sao lelei oe, sao lelei oe tama. Ae ua ou fiafia la, e aumai le toeaina toeitiiti 80 tausaga. A o lea ua na aumaia, o le a le faiga e fai i tagata nei? E ona ua ou alofa i le toeaina i te i ua oso lona mai, o vaai atu i le tetete o le ita o le toeaina. Se na ou talotalo pe ana i ai i i ia taulapapa se i tilotilo i ai i le eseesega o le mea o le toeaina na fafau ae lona soifua i totonu o nuu ma le tagata na oo i le Iunivesite sau ma si ana tamai faailoga e tasi. A o lea ua aliali mai, o le matua mamao o le tofa i le toeaina. E i ai le upu faa-Samoa, o le tele o aso o le tagata i le lalolagi lenei, o le tele foi lena o lona iloa. O le mea lena e taua tele ai i le au laiti lenei, se a fai atu e tagata matutua faalogo. E faapena foi la i le Faamasino. O le matua laitiiti ia ia te au, sa tatau ona fai ma fesili, aemaise o nai faamasino ia ia Vui ma ma le Sa. O tagata ua leva, ua leva, ia manatua foi o Vui, o lea sa aofai o le sui o Samoa i le isi faalapotopotoga tele i fafo. E silasila i mea o aia tamaiti. E le i soona i ai Vui i le faalapotopotoga lea. Sa ou i ai le taimi na ou fautuaina ai, faamaamulu ese mai, ona o le tele o tiute ia e faafeagai mai ia. Ia e faamalie mai se taua tele ia te ia le auai i le saofaiga lea a tagata atamamai o le lalolagi. O lea latou te faatalanoaina mea nei o le puipuiga o fanau, aua mo le matua afaina o tatou i le tulaga lena. Ia ona ou fai loa lea ua lelei, lena foi, aua o au na fautuaina ma ou faatonuina foi le tatou ofisa i New York. Aua o i ina uma e maua uma e fai ai palota ma o i ina e maua uma ai malo, fai campaign mo Vui. Ia lea la na sao, toe sao ai le uma lona term muamua, fai lona term lona lua. Le sa ua leva, tasi lea tagata ua leva. Ia ma la foi in demand, na e galue mo isi malo o se faamasino. Sa tau la na fai ma tapa, ailoga o tapa e le toeaina lea. E faatoa tasi le tausaga, talavou. O le mea e i ai lava le upu foi lele faa-Samoa, o e matou foi le upu, faalogo muli mai ia mua mai. Sa tatau ona fai ma fesili muli mai i tama ia ua leva ona i totonu. O le tulaga lena e manatua mai la, o le a le mamafa foi o upu e avatu. Le tonu lea igoa o le alofa molipo. A le a ua pogia na amata mai o taeao o ao le ta talanoa. A le po le fai a. O le tulaga lena o le molimoli o le alofa molipo, leaga o lea e mataga ai tatou i le faafeagai ai ma Malo i fafo. E le tautala mai. Faapea tautala mai o le a ma le a, a o la e latou te matau ma faapea, tofo lenei Malo i le toe sao o nei mea ua oo i le 21 seneturi. Aemaise o le atunuu muamua lenei, territory muamua lea a le Malo Faatasi, o le a oo i se 60 tausaga ia lona tutoatasi. A o lea foi la matau mai le atunuu, ia e faamalulu foi i lo outou faafogafoga mai i le avatuga ma le molimoli atu, leaga o le tiute lena o matou e faamalamalama, leaga o le mataupu lenei e fai si maaleale. E tusa la pe tau faasese mai le vaega faalavelave mai, e le taofia ai le matou tautala. O lea foi e i ai le matou tiute i lalo faigamalo faa-temokalasi a le Commonwealth, aua ne i matou fefefe e tautala. A o lea pei e tapugipugi mai e le tamaitai loia, lona uiga o le agaga lena o le Kapeneta la e soo faatasi ai ma le ula lea. O lona uiga o i ai se latou mea faapena e fuafua. O lona uiga afai e i ai se latou manatu faapena, o lona uiga e 100,000, e faapefea ona gaofi tagata e 100,000 i uta, aua o lona uiga e o atu uma ma tagata. O le mea lena e tatau ona tuutuu loloto le tofa. Tuutuu loloto le tofa. E le o se atunuu o vale le atunuu lenei. Na ala ona maua le malo o le atunuu lenei, na saili i le toto. Masalo e galu pea, na saili i le toto ma le ola o tagata o tatou matua. O le ala lena, e le i mama i le 165 o tatou sui ma Tama Aiga Toafa le le tapenaina o le Faavae lea. A o le mea lea e tupu i le tatou CJ, e pei e musu e inoino tilotilo i le Faavae, ona o le Faavae lea ua uma ona pasia e le HRPP e le foi le 85% sui o le atunuu. Ia ma sui uma o le HRPP vagana lea sa i totonu o le Palemene, e fia foi? E 50, oi 49, 50 le sui faaopoopotiga. E toese ai le toafa a le vaega lea. A fua la i ai, ua sili mamao atu ma le 2/3. A o lea fai mai e le fia tilotilo i ai. Ia o le mea la lena o lea e fesasiai ai ia, aua e te iloa lava le tilotilo i ai ma le le tilotilo foi i ai. E le vaai atu e matua, o mea ia e faavae ai ona, e le o sautonu i i. E sautonu i le Faavae. O se mea pito matautia lena. E te iloa gofie ai lava, o lau upu sa fai, e le tau sailia ni faamaoniga, leaga e faulai mai totonu o faaiuga. Na e faulai i totonu o faaiuga. Malo, malo faafetai. Ia, malo faafetai. Ia, ou te manatu lea ua maimoa foi ma faafofoga le atunuu. E i ai foi le talitonuga ua malamalama ia le toatele i faamalamalamaga foi ia a le sa tulai mai i le nofoa o le Palemia. Ia, o lo o tutupu fanau a Samoa. E i ai lava le talitonuga o le lumanai e fesili mai i le aso. A o le taualuga ma le siui lena o le polokalame faapitoa ma le Taitai o le HRPP. Faasoifua.